Hermanos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Y pues bueno, en el video de hoy vamos a estar checando esta moto. Bueno, el problema que trae esta moto es que el día de ayer le quisieron calibrar punterías a Yono. Un compa le quiso calibrar punterías y no se pudo. Y ahorita vamos a ver por qué no se pudo. Me dijo que escuchaba medio raro su motor y ya le dije como de... son mis punterías. Y me dijo, y pues la echó a andar. Y digo, que yo sepa, no, bueno, pues más o menos se escucha como punterías, pero se escucha muy fuerte. Entonces ahorita vamos a ver. Ya el día de ayer la destapamos de aquí de la cabeza y nos dimos cuenta que sus válvulas estaban bien enchatadas. Lo raro es que a esta moto le acaban de cambiar válvulas hace como un mes, dice. Pero no sé exactamente. Yo digo que sí, pero tal vez o la calidad de las válvulas o no sé qué show pasaré por ahí. Pero bueno, déjale de quito aquí y ya les enseño a ver cómo están. Miren, pues bueno, ya les tapamos y, o sea, literal, chequen cómo están las válvulas. Y sí son las válvulas, miren. Escuchaba muy feo. El día de ayer le digo, dice, no, como escucho un ruidito, como que, dice, cada rato le tengo que estar calibrando las válvulas. Le digo, pues se escucha como que... Se escuchaba muy feo. De hecho, ya ni la quiero echar a arrancar. Ya ni la vamos a arrancar, directamente la vamos a destapar. La de acá, miren cómo está. Casi hasta ya se va a pasar derecho, no sé. Va a costar pedo sacarlas también, Y si se dan cuenta, esta de acá ya casi no tiene para calibrar. Entonces, no sé la verdad si se las hayan cambiado. No sé exactamente. Porque, pues bueno, vamos a destaparlo más que nada. Miren, una mejor toma, guáchenme. Madre, guáchenme cómo quedó. Su madre, ahora sí. Le dieron fire, duro esa válvula, miren. A las 8 a las 2, pero está más la de admisión. O no sé si nunca las... No, pues sí, es que esta moto anda bien. Dice que le acaban de cambiar válvulas hace como un mes. Y pues, siento muy rápido para que se acabaran. Y dice que le tenía que estar calibrando cada rato, pero lo raro es que ese güey se las calibraba. Y creo que ni los tiempos le ponía, nomás así se las apretaba. Hasta ese güey las ha desmadreado, yo creo. Quién sabe. Pues ahorita vamos a sacarla aquí y pues a ver qué show, a ver qué solución le damos. Miren, ya le quitamos lo que fue, pues ahora sí que la parte de la válvula de arriba, miren. Esto, chequen así como se quedó, así es como estaba. Estos son los pedacitos que le han ido saliendo. Bueno, son pedacitos chequen, de metal de la válvula. Ahorita la vamos a rebajar aquí con el esmeril para que pueda salir, porque así nada más por nada más no sale, miren. Chequen, ya que está todo enchatado ahí. Sí tiene válvulas nuevas. Entonces, ¿cuál será el problema? ¿Sobrecalentamiento? ¿Mala calidad de las válvulas? ¿O ver qué show? Pues bueno, vamos a quitar esa primero. Miren, ahorita le vamos a... Ya que quitamos los seguros, ahorita le vamos a rebajar, miren, porque cómo quedó. Ay, se le quedó todo chato, miren. No hay forma de que salga. A menos que le rebajemos aquí o cortemos por completo la válvula. Serían las dos. Aquí desgastando un poquito, así para que pueda salir, porque si no nada más no va a salir. A ver si parece que ya quedó desgastado. A ver, ahí está, miren. Guáchale nada más. Se tiene que hacer esto porque de otra forma no. Y si lo sacamos así, a trancazos o de forma tradicional, se rayaría lo que serían las guías, miren, lo de ahí adentro. Entonces ahí no queremos eso porque podría fugar aceite. Y pues sí, ahí quedó, mira, ahora el mismo procedimiento con la otra. Y después a cambiar válvulas originales. Listo, miren, ya están las sentadas de las válvulas, miren. Ahí quedó, perro. Guáchale. Esta es la de admisión y esta es la de escape, miren. Guáchale. Entonces ya quedan asentadas. Vamos a cambiarle sus sellos de válvula también, ya que está abajo, para aprovechar, porque pues igual no tiene caso.
Estos son los que traen, miren. Vamos a poner unos perrones mamalones para que quede jalando chingón. Esas válvulas son originales. Chequen, ¿dónde la cajita? Ay, no quiero. Pues, aquí marca que son originales. Entonces, pues, para que la aguante, ¿no? Porque las genéricas valen como 80 pesos. Pero ya saben que, pues, si ya tuvo este problema, entonces, ahorita como quiera vamos a checar la lubricación. Que el aceite esté trabajando bien. Vamos a checarle bien, más allá adelante. Porque, ¿qué tal si le hacemos la reparación y sale igual? Entonces ese no será el problema. Vamos a checar que la tapa también la que se bota aceite, porque luego a veces está tapado un conducto y entonces es la que enfría, por así decir, la temperatura de arriba. Entonces si están tapados los conductos, pues nada más va a seguir con esa falla. Pero pues bueno, vamos a armar todo esto chingón y ya les digo ahorita a ver qué le encuentro por de aquel lado. Y pues bueno amigos, ya colocamos lo que fue la cabeza. Ya de hecho ya le echamos a arrancar la moto. Ya miren, ya nada. Nada más hace ruido el escape, pero está soldado por aquí adentro. Entonces el escape sí escapa el aire por ahí, pero ya tiene una reparación ahí. Entonces media mexicanada, hechizona. A ver. Checan, ese ruido es de acá del escape, miren. Pero de motor ya suavecito, suavecito, miren. Como les enseño, a ver, ahí está, miren. El ruido que sale es de acá enfrente del escape. Eso ahí ya es cuestión de herrería, de trabajo de herrería. Pero de motor ya se escucha bien parejito, nada de ruido extraño. Se escuchaba un traqueteo como de pistón, biela, no sé, se confundía pues. Ya nos dimos cuenta que al destapar eran válvulas. Y sí, un ruido muy exagerado. Pero pues bueno, ahí quedó, miren. Este ruido es del escape, le digo. Escapa el aire por ahí. Tiene una soldada media feota y por ahí tiene... Es trabajo, cuestión de que la lleven a herrería. Pero pues bueno, ya quedó amigos. Entonces el problema principal que era es que dice que le cambiaron válvulas hace un mes. No sé cuál sería el problema como tal. Sobrecalentamiento o posiblemente mala calidad de las válvulas. Pero pues bueno, ahí quedó chingón. Entonces, pues bueno, espero que les haya gustado, que les haya servido. No olviden suscribirse aquí al canal y nos vemos en el siguiente video.